Цхьадолу масалш даладо элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ислам дин тӀе воьдуш ву хьо, ийман дилла. فقال, цо олу цуьнга, иблисо: أتسلم وتذر دينك ودين آبائك؟ ХӀинца ислам дин тӀе а лаьцна, хьайн дин а, айхьа лелийна долу, хьайн дай дин а Ӏаддита воллу хьо аьлла. Хьан дайша лелийна долу хӀара гӀиллакх, хӀара Ӏадаташ, ислам дин дуьхьал дала а, Ӏаддита воллу хьо? ХӀинца хьайна девзина долу ислам дин бахьана долуш, хӀара хьайн дайша лелийна долу хӀумаш, вара дех дуьйна дӀа лелийна долу хӀумаш Ӏаддуьту ахь, олий, хьуна дуьхьал долу боху иза хьан даг чу тосуш. قال فعصاه وأسلم. Амма эцу иблисо шен даг туьйсуш дерш Ӏадда а дуьтий, цо ийман дуьллу, ислам тӀелоцу цо, ислам дин чу волий. Кочар долий цунна? Кочар ца долий. قال, тӀаккха кхидӀа хьан боху цо. وقعد له بطريق الهجرة. Йо, дуьхьал долий иблис цуьнан хӀижрат дан некъан. فقال, цо олу: أتهاجر وتدع أرضك وسماءك؟ Хьайн дайх дисина долу латта а, хьайн мохк Ӏадда а битина доцца аьлча, хӀун мохк бу ца хууш, мича вер ду ца хууш, цуьнан дӀаваха воллу хьо нехан махка, олу цо. ХӀунда аьлча хӀижрат ша иза вай ма-дийццара шина кепара хуьлу важиб. Дуьххьара и важиб хуьлу хьуна, масала, хьо цхьана махкахь Ӏаш ву, цигахь хьоьга хьайн дин ца леладойту. ТӀаккха ахь хӀун дан деза? И дин леладойтуш цхьа меттиг юй хьаьжна, бусалба пачхьалкх яц а, уггар мелла а бехила ерг юй, мелла а воле ерг, цига дӀаваха веза. Цу кепара важиб хуьлу хьуна. Цу кепара хьайн дин лардан, хьайн дин Ӏалашдан, хьайн дин леладан мелла а аьтто болчу дӀавоьду хьо, дӀаваха везаш ву хьо, иза важиб ду. Амма иблис дуьхьал долу хьуна, ма гӀо хьайн цӀахь Ӏе, кхузахь бевзарш, безарш хьан дай латта ду олий. ШолгӀаниг а, хьо бусалба пачхьалкхехь валахь а, амма хӀетте а хуьлу хьо хӀижрат дан дезаш. ЦӀаца Ӏилма Ӏамо, цӀаца Делан дош дӀахӀотто, кхидӀа пачхьалкх шоръян, керстанах нах лата, керстанна дуьхьал вала, керста эшо, хӀунда аьлча керста даиман чу гӀерташ хуьлу. Аьлча хӀижрат муьлххачу хьолехь бусалба стагана тӀедужуш хуьлу. Хьо керста пачхьалкхе Ӏаш валахь, бусалба пачхьалкхе дӀаваха тӀедужу хьуна иза, я бусалба пачхьалкх яцахь а, мелла а бехила йолу пачхьалкхе дӀаваха. Я хьо бусалба пачхьалкхехь валахь, тӀаккха а тӀедужу хьуна Ӏилма Ӏамадан ваха, тӀаккха бусалба пачхьалкх дӀахӀоттош, кхидӀа шоръеш, къахьега Делан некъа тӀехь, кхалха везахь дӀакхалха. Иштта аьлча хьуна тӀехь даиман хӀижрат хуьлу. Амма иблис дуьхьал долу хьуна. ХӀунда деш ду хьан хӀижрат, хьайн цӀахь Ӏе олий? وإنما مثل المهاجرين كالفرس من الطول. Олий, вон масал даладо цо цунна, аьлча уьш цхьа гена дӀасалелаш йолу говраш санна хӀума ма ду олий. Хьо сийсаза ваха аьлча хӀумаш даг чу туьйсу цо. فعصاه وهاجر, амма и адам хӀетте а цигахь цунна Ӏеса хуьлу, хӀунда аьлча Дала шена тӀедиллина долу хӀижрат кхочушдо цо. Дала шена тӀедиллина долу хӀижрат кхочушдо цо, я шен дин, шен кхетам, и боху ца бан, и ларбеш ведда дӀавоьду иза хӀижрате, я шен дин даржадеш, шен пачхьалкх ларъеш, доза лардеш, Делан дош дӀахӀоттош, кхидӀа даржош къахьоьгуш дӀавоьду иза хӀижрате. Цу кепара шайтӀано шена даг туьйсуш долу хӀуманаш дӀатотту цо. ثم قعد له بطريق الجهاد، وهو جهاد النفس والمال. Юха а дуьхьал долу иза, и иблис, эцу адаманна цуьнга джихад ца дайта. И джихад дегӀаца деш дерг а, даьхница деш дерг а ду боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال: تقاتل فتقتل. Аьлча хӀинца хьо тӀаме дӀагӀур ву хьо джихаде, хьо дӀакхелхар ву. Вуьйр ву хьо, فتنكح المرأة. ТӀаккха хьан зуда кхечо ялор ю. ويقسم المال. Хьан даьхни цара дӀасакхуссур ду наха. ХӀунда воьду хьо циге? Ма гӀо. Хьайн доьзална уллехь Ӏе. ХӀинца вуьйр ма ву хьо бохуш, вон хӀумаш даг туьйсу цо. Амма эцу бусалба стага хӀун до боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: فعصاه وجاهد. Амма иза эцу иблисо шен даг чу туьйсуш долу вон хӀумашна Ӏеса а хуьлий, Дала шена тӀедиллина долу джихӀад до цо. Шен дегӀаца а, шен даьхница а. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, юха элчано боху, صلى الله عليه وسلم: فمن فعل ذلك منهم فمات كان حقا على الله أن يدخله الجنة. ХӀинца ша хӀара дийцинарг, массо а хӀума хӀара динарг, аьлча ва ма везара ислам дин чу а веана иза, ша дан дезаш долу хӀижрат а дина цо, Делан некъа тӀехь къа а хьегна цо, и хӀумаш лелийна волу стаг мила валахь, АллахӀа шена тӀе ма лаьцна, шена тӀехь хьакъ ду аьлла, и стаг велча я кхелхча, ялсамане вуьгур ву ша аьлла. أو قتل كان حقا على الله أن يدخله الجنة. ДӀакхелхинехь а иза ялсамане вуьгур ву боху Дала ша. Веллехь а ялсамане вуьгур ву боху Дала ша. وإن غرق كان حقا على الله أن يدخله الجنة. Я хин буха и ваханехь, АллахӀа шена тӀе ма лаьцна и стаг ялсамане вахийта. Цу кепара цо хӀун гойту аьлча, АллахӀ Дала тӀедуьллуш ду вайна шена муьтӀахь хилар Ӏеса хилар иблисан. Иштта АллахӀ Дала хоуьйтуш ду вайна и иблис вайна го бина хилар. Амма хӀокху аятехь хӀун го хьуна вайна аьлча, тӀохлахь дац иблис. Аьлча иблис хьалха а хуьлу, тӀехьа а хуьлу, аьтту агӀор а хуьлу, аьрру агӀор а хуьлу. Амма коьрта тӀохлахь ца хуьлу. И хӀун ду боху? АллахӀан къинхетам, لأن الرحمة تنزل من فوقهم. ХӀунда аьлча АллахӀан къинхетам лакхара чу буш бу. Аьлча цу иблисо аьтту аьрру агӀор даьлла, хьалха тӀехьа а даьлла, хьоьга цхьа къа латадайтинехь а, АллахӀан къинхетам хьуна тӀе а Ӏийний, хьоьга тоба а дойтий, хьо дохко а волуьйтий, хьо нисвой, хьо декъалво. Иблисо хьегна долу къа цу кепара дов, чим хуьлий дӀадолу. Цу кепара боху Дала, и цхьаболу наха эцу иблисо бохург бакъ дина, цунна тӀаьхьа а хӀиттина, дакъаза бевлира, إلا فريقا من المؤمنين, амма цхьа тоба йоцург ийман диллина болу. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ша берриге бац иблисан тӀаьхьа хуьттуш. АллахӀ Дала къинхетам бо цхьаболчарах. АллахӀ Дала къинхетам бинчарах дойла вай, шен некъа тӀехь нислуш, цу тӀехь чекхдовлуш. وما كان له عليهم من سلطان. Амма Дала боху, моьттий нахана шаьш ийман диллина ду аьлча, шаьш Дала зен ца зуьйш Ӏад дуьтур ду. ولقد فتنا الذين من قبلهم, ша шул хьалха дӀабахана ша берриге зийра. وليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Цигахь шена хаа а хиира, баккъал бакълуьйш хилларш муьлш бу аьлча, баккъал ийман диллинарш муьлш бу, пуьчаш-буч берш муьлш бу. Дала иблис тӀаккха стен даийтина ду боху Дала ша вайна? Баккъалла вайх ийман диллинарг мила ву, мила вац хьажархьама. Ша баккъал ийман диллинчо эцу иблисо шена даг чу туьйсуш долу вон хӀуманаш дӀатотта, АллахӀна муьтӀахь хуьлу иза. Дала и иблис даийтар бахьана долуш хӀун до боху ша? Вайна юкъахь а вай къастадо боху. Баккъал ийман диллинарг мила ву шух? Баккъалла ийман ца диллинарг мила ву шух? Аьлча мунепакъ а, керста а ийман диллинарг ша верриге къасторхьама ду и боху иблис. Дала ша зуьйш ма бу уьш. Царах баккъал ийман диллинарг шекон чохь верг мила ву хаархьама. Аьлча вайна вовшашна гучуваккхархьама АллахӀна хууш ду и шадерриге а. وربك على كل شيء حفيظ, иштта хьан Дела ва ма ву массо а хӀума ларъеш. Аьлча массо а хӀума гуш, массо а хӀума хезаш, массо а хӀума хууш, цхьаллиг цхьа хӀума шех къайла ца долуш, ша долу хӀума лардеш ву ша. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу шайтӀан балхах ларлуш доӀа деш хилла: اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بك اللهم أن أغتال من تحتي. ХӀай шен Дела, олуш хилла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша баккъалла а доьху хьоьгара, хьо шена къинтӀера валар а, шен динехь а, шен дуьненахь а, шен доьзалехь а, иштта шен даьхнех а, иштта шен кхачам бацарш ларде ахь. шен Ӏуналла ларде ахь, шен доьзал ларбе ахь, ша а ларве ахь, хьалха а, тӀехьа а, аьтту агӀор а, аьрру агӀор а, тӀохлахь а, иштта шен Дела ша ларло хьуна, ша чу вожар а, аьлча вон мел долчу хӀуманна. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа деш хилла.